Kha le tuina PowerPoint bawl dan topic a zom pai ni maw. In a zom pen slide khat tungah laimal gual dan. Tua le topic nih pai ni na, slide nawl a om laimalte en pha hamtang ding cih topic nih maw. Topic masa pen laimal khat tungah laimal bangzah guang leng hoih ding cih sangin ah laimal koi bangci danin guang leng hoih zaw ding cih lamin kikum zaw ni. In tua a dingin ah slide li le nga zang ni maw. In dena a beisa i gensa dan mah bangin ah slide tungah pen i font size zat dingin ah, i font size zat ding sans serif ahih manin ah sans serif tawh kituak lote en pha kik ni maw. In view a pai leuleu ding, tua ciangin ah slide master pai ding maw. In ah layout i zat pen hih layout a nihna maw. Tua ciangin ah a tungah en le hang bang font zang. Hih tengah Times New Roman ahih ciangin ah en bang tawh laih ding hiam cih leh sans serif khat peuhpeuh tawh laih ding maw. Arial zang ni. Tua ciang hih bang American typewriter ahih ciangin ah en Roboto zang ni maw. Ciangin ah hih zong Roboto mah zang ni na, 24. Tua panin ah hih a nuai-a pen Futura zang ni maw. Ina a san sangin ah a dang khat zang zaw ni maw. San sangin ah i orange zang ni. In hih zong bang hiam cih leh Futura mah zang ni maw. Tua ina en kik pak leng. Ya. Tua ina slide 4, slide li le nga maw. Tun biakinn a pastor pawlkhat te na hun a zat tak uh ciangin ah Lai Siangtho tang tampipi slide tungah koih miai maw in mipi hong simsak thei ve. Ina hih ci dan maw. Ngan tak lama dan. Ina Lai Siangtho tang tel. Tua ciang ei mipite hong simsak banah, mipite hong simsak sungah aman a deihna hong zongzong, a deihna hong zongzong ina, a deihna lian, a kiginsa lian hong muh kei leh projector lian thei bang a verse a mai-a pen lak kik sin aw ci zel, tua ciang a nunga pen lak kik sin aw ci zel thei e. Bang cih leh aman ama gen nop pen highlight lo ahih ciang maw. In tua khit ciang a hong muh kei leh zong ei lai in kicing kei na cin mang lai a zong aman sim ziau ek thei lai maw. Tua ciang khat vei ciang i hun pen biakinn ah hun zat sau thei cih hi nengneng hang zong na nai thei maw. In tua hi na vei le tak en ziau le cin hih vei lam hi leh a gen nop pen aman lak hi leu ziau maw. In a tom a lak ziau ina ciang ina tak lam a hi leh bangmah analyze cih dan om lo. Ina an bel siang gen mahmah leng an khawng i kipiak ciang a min lo sang a min sa kipia ina hi leng nek nop mahmah zaw dan maw. An tak lam a hi leh min nai lo suak ve maw. Vei lam a a min sa a kipia leng nek nop mahmah. In tua ciang ina i gen nop lian bek PowerPoint tungah koih leng lem pen. Tua khit ciang ina gentehna na a tangteng khempeuh guang nuam veve ding, mipi simsak nuam veve ding hi leh zong hih a nuai a dan maw. In nang i gen nop highlight ding a, a kei leh color dang khat tawh zang ding a, tua leh mipi ten tel pah e. Tua ciang a a thupi penpen pen bang hiam cih leh laimal khat tungah guan bang a thupi penpen bang hiam cih leh tom lilet ding maw. Tua ciang ina sim nop ding, sim nop ti ciang ina laimal neu siai suai lo ding a, laimal hih a hoih linlian mah zang ding maw. A size hoih linlian mah zang ding. Tua ciang ina tel nop ding, tel nop ding i cih ciang ina Greek pau, Hebrew pau khawng a zang om lo i cih a khat vei ciang public speaking a bang tuate khawng khial kei leh bang tel nop zaw cih dan mate. Tua dan hi na tel nop ding. Tua hi in lai slide khat tungah tua laimal phazah tua lian cih zah sang ina tom ding, tua ciang ina sim nop ding, tel nop ding maw, tua thupi pen. Tua khit ciang ina a banah lai slide khat tungah laimal na et ciang ina, na at ciang ina a kil a om laimalte check kik hamtang ding maw. Bang hang cih leh na na let gawp thei e. Hih a en pak leng. Tun hih bang hi leh a vei lam a let ahi ve. Tua ciang a lai thupi lo tawh a kibat hang maw. Hih slide khat peuhpeuh na ciang vei le tak a nuai a tung a kil a lai a nawl a om laimalte check kik hamtang ding, tua pen thupi mahmah. Tua hi leh na laimalte a omna mun lian a om ding ci ni. In tua hi pakin cei le thu nih.